Kama mti kando ya mto, ndivyo ndivyo nilivyo. Mnyunyizi wangu, nakupenda. Kama mti kando ya mto, ndivyo ndivyo nilivyo. Mnyunyizi wangu, Bwana, nakupenda, nakupenda, kupenda, nakupenda, Bwana nakupenda. Mnyunyizi wangu, Bwana, nakupenda. Kweli kabisa nakupenda. Kupenda, kupenda. Mnyunyizi wangu, Bwana, nakupenda. Jehova, sina mwingine ila wewe. Wewe mnyunyizi wangu, unaninyunyizia maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Umeninawirisha Jehova, jina lako nalitukuza. Nakupenda kwa roho yangu yote, nitakutumikia maishani mwangu Jehova. Oh, yes, Lord. Nakuabudu na kuimbia wimbo, maana wewe ni Mungu wangu, sina Kupenda, mwingine kama wewe Jehova. kupenda. Mnyunyizi wangu, Mnyunyizi wangu, Bwana, kupenda. nakupenda, Kongoi, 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 kongoi. nakupenda. Mnyunyizi wangu Baba, Mnyunyizi wangu, Bwana, kupenda. Nakiri kwamba nakupenda, Kupenda, sina mwingine Baba, kupenda. wewe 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 Mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu. Bwana, kupenda. Kongoi, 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 kongoi biik chok imejaib nafas neinegei satachak kainetab Jesu. Karibuni, karibuni katika fellowship ya leo mi tarik 26 betutab leo ko kikure Boxing Day eng kebeberwek alak kotokomi biik katikati nebo Christmas. So ameche aib nafas makitestai, ameche asom Mwalimu Eric, Eric koyotwech eng saet. Mwalimu Eric, karibu yotwech eng saet siketou fellowship nebo betutab rani. Eric, Eric Kipkemboi. Yes, Osea, Ya, karibu, karibu yotwech. Asante sana, nashukuru. Yes, karibu. Agen kabisa, Ya, karibu kabisa siyotwech eng saet. Kongoi. Ongebe taitab Jehova anyun en saet. Kimoche kewekun kongoi Kamuktaindenyon amun keyai kosulda tetutiet nekikakitet kele en betunieb raini ketuitosi akobo ng'olyondeng'ung. Iyoni en ng'olyondeng'ung Jehova ak iyoni kele iwendi indoisewech en boisiet age tugul ak iyoe nemie asikobit kekerin Jehova ak keker eung'ung nekim. Waak makeng'ung Jehova, ng'ololsechin age tugul en echek, rib mugulelwekyok en ng'olyondeng'ung Ngoak makeng'ung Jehova asikobit yekikesu tuyoni kemwa kele i nekiyoni Jehova en tuguk tugul. Alal anyun kong'eten nguni akot kiboitiot nebo betuni raini Jehova yai nemie asikobit kong'alal koyobun tuguk tugul cheking'ololi Jehova en betuni raini. Itiny akot ng'elyepwekyok asikobit keng'alal ng'oliot neyobun Jehova akotiny mugulelwekyok akobit walet en echek tugul amun Jehova iyonin en kiy agetugul ak iyoni kele wendi koyookse makeng'ung amun niton saenyon koboto kongoi en kainetab Jesu netindenyon. Amen. Amen, amen. Asante, asante mwalimu Eric Maraba, kongoi biikchok. Kiwekchini kamuktaindet kongoi eng ripset ak chomyet nebo koribech kokondoiwech akoi betut kokitach Christmas kokesherekean komie. Kitinye amune ko ki kristianik kiwekchi kamuktaindet kongoi. Ameche atachak tugul ale ogaskei ak kemi kotab kamuktaindet kongoi biik chekakoingian kobun kebeberwek cheterchin. Mi biik chetikomi oret koingioni. Ameche asom kityo ketestai. Ameche tasom Charles kotikobutwech tiendo agenge sikosikyi kebe awamu ya pili nebo program nebo betutab rani. Charles ngotikosech kotikonech tiendo agenge sikosikyi ketestai. Charles, Charles, Charles kotikonech tiendo agenge Charles. Charles inyorwa Charles ang masta na kotikonech tiendo agenge siketestai. Anyorun Hosea. Karibu, karibu konech tiendo agenge siketestai. All right. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Unlaza penye majani mabichi, unongoza kwa maji matulivu. Huisha nafsi yangu, unongoza kwa njia za haki, nipitapo bondeni mwa mauti, sitaogopa, yeye yu nami. Hakika wema na fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika wema na fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Gongo lako na fimbo yako Lako na fimbo yako vinanifariji mimi. inanifariji Nimefariji mimi. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Hakika wema na fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika wema na fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Kongoi, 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 kongoi Charles, department notok bo tiendo. Ameche taib nafas atach biik tugul eng saishek chu. Bendi kechopchinigei ketou tuyet nebo betutab rani. Kongoi Eric, Eric nekiyotwech eng saet ibunu kebeberta Hungary. Agere Kiken, Kiken karibu. Feel free ujisikie ukiwa nyumbani. Karibu Chona, Irene, Kosi. Agere kora Alfred, karibu Alfred ak biik tugul chemi mi biik chetikomi oret lakini ba kaketau siketestai sikonamchech tai biik. Agere Professor imi oret lakini amang'u ale inyorwech eng oret nebo inyorwech eng oret nebo loud and clear. Sikemi kecelebrateni keboibochini akobo igorto nebo Christmas lakini kora ketinye amune kiwekchi kamuktaindet kongoi koki grupit fellowship koindoiwech akoi betutab rani kemi ak ketesetai eng kebeberta nebo Adelaide kitokchinigei saa moja ak nusu. Kebeberwek alak angen ale mi biik chomi kemboi kwen ku angot Chona angen ale omi kemboi kwen eng kebeberta nimbo America. So kongoi, ameche nafasi ko nafas ne inegei an open forum for some few minutes. Ngot komi chi neitinye ng'alyo anan ko ushuda kidogo anan ko ne nekokoun kamuktaindet ko nafasi ni koyatat dakikainik cheng'ering'en sikosikyi ketach speaker anan ng'ololindet nebo betutab rani nebo tuyet eng betutab rani. So chi ngot itinye ng'olyo komuch ipchaigei eng ole imi sikosikyi imwa ng'olyo ngimeche ichere grupitab fellowship koyatat open forum saa hizi. Dakikainik kidogo karibu some few minutes sikikochi siketach amdoindet nebo betutab rani. Sichopkei prof sitokwech amdoindet nebo betutab rani. Agere prof tos ipchaigei professor. Yes. Yes, kikere kikere kikasin kikasin. Okasa. Yeah, kikasin. Okasa. Yes. Oi, achame akatak tugul eng kainetab Jesu. Oamune. Kichamegei, kichamegei. Kongoi, kongoi neo kabisa. I am so happy to see all of you around. Takemi Christmas mood eng olep Kenya nguno Kibendi Kitale kekere sigik. Kono ikere kamwa ale makoi akosan kanisa rani. But I will join you as we go. So netai, I want to praise the Lord so much for giving us an opportunity again to come together as a church. Kalenjin Global Church ko kaniset, it is actually not another WhatsApp group. It's actually meant to be a church where we come together and out of our businesses, we spare time for the Lord and pray together and encourage one another. I realize amu awendoti mising eng ng'ony, awendi places chechang, ko kiagunduan ale you can go until you are dry. Kot ko maingen angot ile ngutos mi chi next to me, we need such a time to relax and ponder about the goodness of God. So that is actually the essence of Kalenjin Community Church. I mean Kalenjin Global Church, sorry. So I'm so happy about what we are doing as leaders of Global Church. Osea, amwae kongoi mising amu Osea koki kinam the vision and you ran with the vision. And we want to really make it a real church, a real church where God is respected, where we are doing a service, where we are in the serious business of the kingdom, serious business of the kingdom, away from what we are doing every day. So when it comes to that, the Lord will shower a lot of blessings to us. When amwae kongoi, Hosea, kakele siatach amdoindet. Koech, mchungaji, Mrs. Koech. Mrs. Koech, oh. Yes. Koen ma sima taken a lot of time ko kameche i Hosea sikoi ketoroti amu ane noker eng tait amwa ng'olyo agenge kamameche Sawa because sawa. We want to Sawa hear from the Lord. Absolutely. When Thank you. Amwae kongoi amu kitinye amdoik ingen forum ini che cheboisie Jehovah, and we want to say thank you so much. We need your fellowship and we need God's word every time in our lives. And for that reason, ameche kotomo akaribishan Mrs. Koech neibwech ng'oliotab Jehovah rani, ko kameche kesaa kitikin, kesochi kesaa. Kimwoe kongoi Baba nenyonet amu kakonech betut age nekararan ak saishek chekororonen chekimuchi kekas ing'ololwech. Some anyun Jehovah i-prepare our hearts sikobit kosich ng'oliot kole tebe and to grow as we look forward to your coming. May you bless us now as we listen from your servant. In Jesus' name. Amen. Amen. Oh, Amen. karibu Amen. mising, Mrs. Koech. We want to listen to God as he speaks to us. Karibu sana. Kongoi mising, mchungaji. Kongoi mising chitugul nekakojoinen eng betutab rani. Ameche awekwa kongoi amu ng'oliotab Jehova nekichee betusiek tugul. Ako amu chitugul nekakoib kasarta sikonyor ke keam ng'oliotab Jehova tugul kibagenge. Kingen kele amei rubet nebo ng'oliotab Jehova. Ah, ako ameche atach chi agenge agenge sikobit koberurech Jehova kibagenge. Kikureno Pastor Caroline Koech ako achame Jesu ak akeni inendet sinyokomuta gaa kou yekimwa ng'olyondeni. Ko amamwa ng'alek chechang ko ameche kityongon atachak ng'olyotab Jehova nebo betutab rani sikoberur Jehova chi agenge agenge. Kimeche kinetkei eng betutab rani kitabutab kimeche kinetkei akobo chi agenge nekikure Job. Kingemi olekinye Sunday school ko kimengechen. Ko kicham kemwoiwech kemwoe ko memory verse kelen kimi chi eng emetab Uz nekikikuren Job. Kimong'unot kiititaat inendet ako kichome Jehova. Ko kikimwoe ako kiek memory verse ako kikinetkei ng'oliondonotok mising. Eng betutab rani kityo ak keyword nebo betutab rani kobunu kitabutab Job 1:5. Ak asomani kitabutab Job 1:5. Kamwa kole ak kingokeskei betusiekwak chebo igorta koyokto Job kianyiny ichek akong'et karon mising ak kokoito kokochinoik chekibelei kou kaitetab ichek tugul. Amu kile Job, abere kokoyai werikchuk tenget koesho Kamuktaindet eng mugulelwekwak. Kiyoe Job kounotok kotugul. Bwana asifiwe. Sikekasekei? Kikasekei kabisa, kinyorugei kabisa. Kongoi mising. Ameche kinetkei eng betutab rani akobo kiboitiondonik Jehova kikure Job. Ngesoman verse 1 akotestai kole kokale ki chito neki kikesunotkei inendet ako kibo imanda. Kimeche kinetekei kiboitiondoni. Ako eng betutab rani ameche kinetkei ng'oliot nekimwoe kole chorwetab Jehova. Ng'o chorwetab Jehova? Are you a friend of God? Are you a true friend of God? Kimeche kinetkei rani akobo chorwetab Jehova. Amune sikekure Jehova chorwenyin Job? Ng'oliot netai ne kakinyoru eng ng'oliondoni ngesoman ing yo kokale kiititaat inendet kikesunotkei. Lakini kangiro eng koitetab 5 how kikesunotkei eng or ne Job? Kale kikokakobata igorta yesterday ko kokisherekeani akobo siketab Jesu, kokibwoti igorta notok nekoaak betutab amut ako tikotesetai biik alake tikebendoti keomoti sherehe nebo Christmas. Ko kale kingokakobata igorta kong'et Job akoib kokochinoik akobo werikchik atya kosochi sikobit kitilil tengetwokikwak. Amu kamwa Job ing yo kole kale abere kokwai tenget eng taitab Jehova werikchuk amakere. Ni ko kanetutiet mising anyun. Chorwetab Jehova ko kit netai kongen ingen position nenyin, ingen kole ng'o chorwetab Jehova. Amu kitinye achek choronokchok, ko choronokchok chekitinye kongen kole a chorwetab anum amune ak ne, ingen ak angen chorwenyun. Ko Jehova sikokurenen chorwenyin, i chorwenyin ko ingen akot akinye. Kikesunotkei kiboitiondonik Jehova, notok amune sikekure chorwetab Jehova. I chorwetab Jehova anyun, tos tia tuguk chekeyooti eng ng'wenyuni. Imuch kaking'etye karon achek biik chekimite koroni ko kakebe boisionik kikure shiftinik, ko kakibe shiftinik kakibunote karishek chekiyoe werikab eunekchok, kakibe kot kenyoru biik cheterterchin. Tos eng yotok ii, tos makibwat kele kakichilil eng taitab Jehova? Tos kibendi kot kewany mugulelwekchok ak kelechigei une tos kalenchi Jehova? Tos ng'ep kobata iwe biyai soul searching ak ilechigei kityo ii tos tomi komie anan kawe kotachilil? Amune sikekure kiboitiondoni chorwetab Jehova? Ko amu kingen position nenyinet, kingen kole ng'o ko chorwetab Jehova. Ako kiyai kisa ine mamwa angot kit agenge inegei. Kale kobekunoti verse 5 kale kiyoe kounotok betusiek tugul. Bwana asifiwe. Chorwetab Jehova ko chito neingen position nenyin ak kongen kole ng'o makat kotebi eng or neu nee. Ng'oliot age kobunoti kenyoru eng kitabutab Psalm 119 tienwogikab kolosunet 119. Ng'oliot nebo 2 ko kale wendoti eng ortinwekab Jehova. Psalm 119 ko kamwa kole asomani ako amu Kalenjin Global Church keng'olole kutitab Kalenjin momake kiy amu nitok ko kutinyo. Ko 119 verse 33 ko kamwa kole kale ineta e Jehova oreng'ung, oretab ng'atutikuk ak asub Akoi kakesunet. Kono naet sikobit arip ng'atutieng'ung. E siasub eng muguleldonyu komugul. Kono abun oretab ng'atutikuk amu abaibaitunee chotok. Bwana asifiwe. Amen. Ab Jehova nebo iman kobunoti ortinwekab Jehova. Ameche atebenak swali agenge. Tos chorweng'ung ko yon kelechi ingeai kiy fulani koeshoi? Tos ae opposite chorweng'ung? Amune sikure chito chorwet? Ko amu oae tuguk chekergei, ong'ololi lugait agenge, obongoni boisionik kipagenge. Mami chi neoe nelen chorwenyu anum ako ng'ololi oli kong'ololi oli. Tos bendoti biik aeng'u amakoshindos? Acha. Chorwet ko chito neoe boisionik tuwan. Sikekurenin chorwetab Jehova ko ni kamwa kiboityotab Jehova kole kale ineta kiboityotab Jehova Daudi kole kale ineta ortinwekuk e Jehova iborwo ole ibunoti sobun akine ak abaibaitu en ng'olyondeng'ung. Kamwa ale netai ko chito nekakiboishe ko Job. Kingen position nenyi, kingen ole mitei eng chorwa nenyinet ak nebo Jehova. Nebo aeng ko chito ne chorwetab Jehova ko newendote ortinwek chik, neisuboti ng'atutik chik atkan kora. Nebo somok ko ae maketab Jehova. Luke 22 verses 42. Kekere akobo Jesu Kristo inendet kabarunet. Kabarunet netai ko kakiker nebo Ayubu. Kabarunet nebo aeng kekere nebo Daudi. Nebo somok kekere nebo Jesu Kristo. Luke 22 verses 43. 42, sorry. Ko kimeche kiro kabarunet nebo Jesu Kristo inendet eng kitabutab Luke anan kesoman. Cheru. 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 Luke 22 verse 42. Kokale kole Baba ngicham iistoeno kikombani ako ma kou makenyu ako ingoyaak kou makeng'ung. Bwana asifiwe. Kikere kora kabarunet nebo Jesu Kristo, chorwetab Jehova. Sikekurenen chorwetab Jehova iyoe maketab Jehova. Meyoe amu inyendet lakini iyoe maketab Jehova. Jesu Kristo ko ki agenge eng Mungu lakini kamwa kole ingoyaak makeng'ung ma eng makenyu. Tos kiyoe maketab Jehova eng ole kibunoti? Tos kiyoe maketab Jehova eng atebosiek chok? Tos kiyoe maketab Jehova eng kabwatutik chok, eng families chechoket? Ko tos kiyoe maketab Jehova? Ingetebategei ng'oliondo notok atya keeku biik cheyoe maketab Jehova. Ng'oliot nebo let sikekurenech chorwetab Jehova ko meng'ishe Kristo eng achek. Bwana asifiwe. Notok kemeche kiro kitabutab Kolosaik. Kolosaik 2, not Kolosaik, Galatiek 2:20. Galatiek 2:20 komwoe kole kikikartata koboto Kristo akosobei ako asobe ako ma ko ane akosobei Kristo eng ane ak sobondo ne asobe nguno eng borto asobe eng kayanet nemitei eng weritab Jehova nekichama ak kikoitogei akobo ane. Ng'oliot nebo let ko sikekurenech chorwetab Jehova ko amu meng'ishe Kristo eng achek. Kabarunet nebo chito age ko Paulo. Kamwa Paulo kole kale maasobe akobo ane, asobe akobo Kristo. Sobe Kristo eng ane. Mi Kristo eng ane, meng'ishe Kristo eng ane. Ko ye meng'ishe Kristo eng achek komi logoek. Kisomoni eng Johana 15:4. Johana 15 kaitit 4 kingen John chapter 15 komwoe kole I'm the true vine ako garden dresser baba nenyunet. Kale ngotomenyo akomenyo ng'alekchuk kale kale oiye logoek. So yemeng'is Kristo eng mugulelwekchok kekurene choronokab Jehova. Yekinai position ninyo, yekinai kele king'o eng chorwandinyo, between chorwandinyo ak Jehova, kekurene choronokab Jehova. Yekibunote ortinwekab Jehova, ko ki choronokab Jehova man. Yekiyai makenyi, ko ki choronokchik iman. Ako yemeng'is Kristo eng mugulelwekchok, ko ki choronokchik cheititootin. Arais chekitupche eng koskoling'utab rani anan ko bet biik chemite olinbo emotinwek cheterterchin. Ameche kechergei eng betutab rani kemwochigei kele tos a chorwetab Jehova, tos i chorwetab Jehova, tos baibai Jehova kokakerin ko i chorwenyi anan i chorwet na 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 bas ne ne ngimi yetage imwoe cheyachen akobo chorweng'ung. Ye ngomi ak chorweng'ung imwoe chekororonen. Tos i chorwet neu nee? Tos i chorwet neingen position ng'ung? Tos i chorwet neyoe nebune ortinwekab Jehova? Tos i chorwet neyoe makenyi anan tos i chorwet nemeng'ishe Kristo eng inye? Ameche ale sikoberure Jehova ak kwaiwech nemie eng koskoleng'utab rani. Kongoi, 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 kongoi mchungaji, ngiberuren kabisa ng'olyotab kamuktaindet nekanyo eng oret neinegei. Wechi kongoi kakonyor chitugul kiwango nanyi, kanyoru kiwango nanyu. Tasom chi kokonech tiendo kwa ufupi and then sikosikyi ketestai kebe awamu nebo let eng betutab rani. Irene, itindoi tiendo? Irene, Irene or Grace, Grace, mchungaji Grace, itinye tiendo wimbo moja? Kakere kakakomong mais eng yo, lakini uyo atinye shida nebo ng'alekab muswoknotet. Wimbo moja. Akere Philemon, akere Philemon ichobot kekonech tiendo agenge Philemon. Let me take cookie, please. Nikasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee. Leo nikasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee. Sijawahi ona mwenye yake ameachwa mimi, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake wanadamu. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama wanadamu. Akiongea Yesu ameongea. Akikuahidia kitu Baba ameahidi na ujasiri. Watatenda kwa wakati wake. Ninamwita Bwana wa amani. Ninamwita mfalme wa amani Bwana. Ndio maana mimi ninaimba kwa sababu ya amani yake. Ni uwezo gani unaompinga Yesu? Uwezo gani, uwezo gani, uwezo gani? Wewe ni mwema, wewe ni mwema, Bwana wangu. Usilie, usilie wewe, usilie, Bwana anakujua ndugu yangu. Amesikia kilio chako wewe mama. Wanadamu hawatakusaidia na kitu. Wanadamu hawatakuwezesha kwa kitu chochote. Kuna yeye mmoja aliyepangusa machozi ya watu wake. Ni yule mfalme wa amani. Ni yule aliyesema yote imekwisha. Kama unayoyapitia ni yeye anayeyaona. Anajua shida yako mama yangu. Anajua magumu yako baba yangu. Ukiwa na shida usiende kwa waganga wa dunia. Ukiwa na magumu usiende kwa wafumu wa dunia. Mwite mfalme wa amani. Kongoi, kongoi, kongoi. Kongoi, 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 kongoi. Asante, asante. Tienindet noto ko Solomon Mkubwa, tiendo kabisa netinye ingioni akoi muguleldo orit. Ama kolo kitukate, kitinye takikainik karibu 3 anan 4 sikitukate kakaki cham ko takikainik exactly 30 akere kotikemi en bracket nebo kitukate. Nafas ni ko nafas nebo kikatkei, ame ikotisye kenaikei. Kongoi karibu eng biik chekitinye eng betutab rani, kiken karibu itakat aina tai ingioni eng betutab rani ak biik chemi yu ameche akonok nafas kosikyi kikatkei katkei kityo ak kemokchigei ng'olyo nebo Happy New Year. Akere kakorik kibendi kechopchinigei kerukan mwaka atimwowech ile koune Christmas nengung ole imi. Ameche ataune kaikai ngataune ni karibu mwalimu, karibu ityaigei. Kongoi, kongoi mising Hosea, kongoi mising Mrs. Koech ne ka inendet ko kandoisewech en sirutik chetililen sikoberurin Jehova kabisa. Nimebarikiwa. Moche awech kongoi anendet kekuron Kirui Kipkemoi Eric Maraba, asomoni en emetab Hungary ako ameng'une Mutwot en Chesumei. Koi awekchini kongoi Jehova amun en toretenyin nekotoretech kabisa ko kenyit nekokorom lakini inoni ko boroindo ne inegen yekibendi taitab Jehova ak keng'ololsechi inendet ak kewekchi kongoi ko kit nebo maana, kit nebo komonut amun momiten kit neu kemwoe kongoi Jehova amun mwoe Daudi kole ndakimako Jehova nekimi komostanyon kole koto kikolukwech ng'wonynduni kole ngomwa Israel kouno ko kemwa ak echek en betunieb raini kele ndakimako Jehova nekimi komostanyon. Angen ale kokibet chamanikyok, choronokyok, biik chekimuche keboisie tugul lakini kotoretech Jehova, koyoiwech Jehova nemie, makele amun kokiyai kit nemie baten en mieindanyin inegen. So ngotoretech Jehova Hosea ak the leadership asikobit ketestai tugul kibagenge en betusiek tugul ak kechergei en ng'olyondoni so that we don't become dry. We need to be replenished every day ako toretech Jehova kokimitech. Kongoi mising en boroindo neuno. Kongoi mwalimu, ng'olyot nebo cherset nekaicherech kokimitech akimokun kiy agetugul nemi akinye mwalimu itesetai eng olin. Ameche kebe akoi kebebertab Northern Carolina kenyoru Irene. Irene tos ityaigei Irene si Irene, Irene Kosi. Karibu Irene. Uya yatikochobekei Irene kotyaigei. Ameche kenyoru Edwin Edwin Kimutai, Edwin Kimutai. Karibu. Kongoi, kongoi mising Hosea. Alen kongoi ange the organizers chekabo event nebo betutab rani. This is the way to go. Angetestai kegrowen the community, the church online community. Sikobit yotok kenyorune spiritual nourishment. Sometimes komuch kekosan kebe physically kanisa, lakini through such organized platforms kenyoru kegrowing our spiritual growth. Kongoi missing. Edwin ameche akoch kora Jona, Jona Koech. Jona, aichopchinigei Jona. Kere kakochobok Irene, Irene karibu testai Irene. Kakotok tugul chamanikab Jehova loo amune. Kainenyun ko Irene Kosi abunu komostab Marura en Eldoret. Lakini saizi amiten North Carolina. Kikuren Charlotte. Kongoi en tetutiet Hosea ako kongoi kokeny en kanetisiet nekaikonech Madam Pastor, kongoi mising. Amakwok tugul kenyit nelel nebo boiboiyet. Kongoi. Kongoi Irene, kimakun akine kiy agetugul nemie eng olimbo Charlotte, Northern Carolina. Ameche akoch karibu karibu Kigen, karibu ikatishe na mwalimu Kigen. Ako itagat eng betutab rani. Karibu mwalimu Kigen. Kigen na familia karibuni. Ya, nimeshukuru sana kwa nafasi Hosea na Kalenjin Global Church kwa kunipea hii nafasi. Mi naitwa Cleophas Kigen, abunone Moiben, kikure Karandili, na saizi niko hapa South Australia. Hosea is my great friend, so he's my neighbor hapa. Aliniambia idea ya kanisa, nikasema hiyo idea mimi na support kabisa. Nashukuru sana the team kwa kusupport Hosea, na pia this is a great platform ya sisi kupatana online na kusukuma maneno ya Mungu na pia kujuliana hali. Mtu kama Professor Chelogo at least nimepata kuona leo, huwa naonanga online na some of you guys. Otherwise mimi nawatakia Happy New Year na Mungu azidi kuwaonekania na kuwabariki. Asante sana. Asante, asante Kigen, asante na familia. Salamia, naona uko na kijana ako hapo, tunamkaribisha pia in kanisa. Tunawisa Mungu in future hata hii kanisa itagrow mpaka wakati yenye watoto wataweza kunini kabisa. Kechop Sunday school nebo lagok eng kenyisiek che mi tai. Amen. So ameche akoch mgeni pia Alfred. Alfred, karibu Alfred. Asante sana Hosea. Mimi naitwa Alfred Koech. Watu wengi sana wananijua kama Sergeant. Ninashukuru kwa mwaliko wako leo Hosea, tumeweza kushiriki mpaka pia nimeweza hata kupata neighbor ama jirani anaitwa Maraba, anasema ako anatoka Mutwat. Sasa Maraba huyu ndio mtu inafaa mlipie kodi ya Mutwat. Mimi ni MCA huko Mutwat. Mzuri, tumejuana hapa kwa kanisa, tutazidi kuongea pia hapo kando tujuane zaidi, but generally asante sana Jose for such a wise thought ya kuleta watu pamoja kumshukuru Mwenyezi Mungu na tuzidi kuombeana. Huu mwaka umekuwa mwaka ambao umekuwa na misukosuko mingi, but tuombe kwamba 2021 hii kanisa igrow na pia tuwe na mwaka mzuri ambao tutaendelea kujuliana hali na kujijenga kwa jina la kujua Mwenyezi Mungu. So asante sana, mimi niko Perth, huku tuko salama. Kongoi, kongoi, kongoi Alfred, tunashukuru pia Alfred na pia kazi unafanya Hack Foundation nengung, tunashukuru kwa hii nafasi umechukua. Nyikesaa tugul kiwekchini kamuktaindet kongoi amu we don't take for granted. Sometimes kemi platform chechang lakini kupata platform ya kukuja neno la Mungu at least we don't take for granted. So kiwekchini kamuktaindet kongoi. So kongoi Alfred. Ameche akoch Charles. Charles, karibu Charles. At least leo ni rago Boxing Day, at least tuko na time, kila mtu atapata nafasi ya kusema neno. Karibu Charles. Kongoi kongoi Hosea. Aibe boroino ine asikobit takatak tugul eng kainet nebo Jeiso ale chamgei. Amwoe kongoi amu opportunity nekakenyoru asikobit kenyoru fellowship together eng platform inep Zoom. Kongoi kora amu your hard work and your vision nebo itou this initiative. Tunakuunga mkono ak kemite tugul kibagenge. Kimwoe kongoi kora eng Jehovah amu is taken good care of us since the year began. Kokotebi kobotech licha ya mambo makubwa na mengine ambayo ni mabaya ambayo yametukumba, but kwa vyote atabaki kuwa Mungu na atabaki kuwa Mungu katika maisha yetu. So amakwok okwek tugul kenyit nelel nebo boiboiyet, nebo kakasetabgei ak nebo etunotet eng logoiwek chemiach ak eng neratet nekinerekyi kingen Jehova ak kiywei inendet eng sobenyo nebo kotugul. Asikiberurok kot missing ak keyoiwok nemie koboto korikwok ak tugukwok tugul. Kongoi Hosea. Kongoi, kongoi, kongoi Charles. Amang'u ale konyor chitugul nafas, mi biik chemi chekeim ng'alekab muswoknotet, kiibu apologies chekwak tugul, biik chemi chekocham kemi grupit tugul, komi kityo mchungaji Grace, asome mchungaji sikoikerwech the last prayers, ameche kityo katukotinye ng'olyoab professor, komwa ng'olyoab professor and then itaken over mchungaji Grace ikerwech eng betutab rani. Ameche kityo asom biik ongetestai kesochigei, ongetestai kechergei, ongetestai kecher tupchosiekchok ak members chemi group ak ameche kityo asom eng kaming'inetab gei kabisa ongeboisie grupit noto Kalenjin Global Church ko ng'olyotab kamuktaindet, ongetiem kerestrainen keboisie kityo ng'olyotab kamuktaindet sikosikyi ke encouragean ak kecher biik alak amu kitinye platforms chechang ko noto kemeche specifically keboisie ng'olyotab kamuktaindet. Kasom eng kaming'inetab gei sikosikyi kobit a difference eng platforms chun ak platform nekitindoi. So biik chema mi biik chekiyach apologies, mi biik che katachame koingian eng betutab rani lakini tikotinye shida, tiketinye challenge eng tupchosiek chok chemi sikibwat icheket kesochi chemi kebebertab olimbo Doha, biik chemi Pakistan ak kebeberwek chun tikotinye challenge nebo ng'alekab muswoknotet. Emotinwek choto ko masupporteni Zoom. So we are so lucky. So ongetiem next week service nerube bitiem chi imutu chorwa neng'ung. Tiem kitieme as much as we can ngap kingen kele kitinye choronok chechang lakini ilen itwekchi chito ilechi karibu kebe kitinye tuyot nebo kanisa ko komeche kochale lakini kitinye a duty kora ke-encouragen icheket ak kecher icheket betusiek tugul matke kale arap kimeto kale kireu ongetiem kireu as much as we can. Kokitou kityo kenyini lakini tunaona Mungu ametutendea mema, tulianzisha mwaka huu, so we are hoping in 2021 tutaweza kufikia watu wengi sana amu this is actually the way to go. Kengalal ak biik eng gaa, watu wamechoka, makomeche biik koba kanisa nekibendi ipkotuiyo chi ak chi. Ngiwendot eng Australia nowadays unapata makanisa chechang ko kokikombwanda koek social hall, makwatendoni biik. So ongetiem kele biik chechang ko kibetyo anan mioni biik, so ngomi mtandao nebo technology ongetiem icheket. Karibu Prof, testai atisita kwe mchungaji Grace kokerwech eng rani. Prof, karibu sita kwe mchungaji Grace kokerwech. Well, Ikasech, ikasech. Pole pole, akere uyo tinye shida nebo muswoknotet professor, makinyoru inendet eng oret nebo very loud and clear. Meche kityo ale bi Okasa Hosea. Kikasin testai sahi. Eh? Kikasin testai, testai. Okay. Kakele siakaribisha ngo? Karibishan mchungaji Grace kokerwech eng saet. Oh, bas, okay, okay. Kany amwa ng'olyo agenge eh. Korong netai ameche awekwa kongoi. Kakang'et network kidogo lakini kakas the message and it was very good. Kongoi and Mrs. Koech, kongoi. Ko ameche arupta ng'olyo nekemwa en Hosea. Kemwa ng'olyo nekameche amwa. Kameche ale ingong'et en this is a church and a church atkan kora ko kotinye utaratibu, ko utaratibu nekimeche like any other. Pole pole prof, makinyorun, akere iimi biich. We really get onyorwa. Kaprekan kangitou koprekan kole the voice nengung. Lakini okasa nguno? Ya, kikasin nguni. Eh, kameche amwa ale ii eh, kameche arupta ng'olyo nekakemwa en Hosea ile this is a church, eh? Yes. And normally a church is an organization that has a tinye utaratibu in the sense that we have the leadership, we have how we do our service. Rani kacham kabisa Hosea amu the songs chekakisingen today ko kararan kabisa kosir nacham ketieni tugul. Kitieni kotieni age tai, komi age let, komi age ano, it does not there is no harmony. And in a service negi torore Jehovah should actually be a service nemite harmony. So today I was very, very impressed when you asked for a song, the song just came like that. And that was nice. Secondly, go in that page of ours, meche get desistance from personal advertisements. It is actually, the admins should actually be asked first, should I post my personal thing so that it does not matwe a place nekindoi kila kitu nekemach chi, like you want to put this, you just put the way you want. Meche keku very, very organized and amu in this page komi biik cheechen, komi biik chemengechen, komi biik so we have to be very sensitive on what we post. It should not be actually about personal things. So it should be things that edify the church. Ago I would request ngot komi chi netinye something nemoche koposten, probably that is a bit personal, komuchi kotebe the admins koleji, should I do that? Should I advertise something here? So that we have a very organized church, because we are not starting another WhatsApp page. We have other pages we can do. Like me, I have over 100 group WhatsApp group pages. So I can do what I can do on those pages. But when it comes to this one, kemeche respecting the vision and the mission of Kalenjin Global Church. And I'm so happy that we put on Saturday so that all of us, for those Adventists who go to church and for those who go on Sunday, all of us can have time to meet and praise the Lord. And this is not, it's not a denomination. It is an online church for everybody. Let us bring the old, the young, the so long as somebody has a Wi-Fi and angotinye bundles cheimuchi koingiane, because we want to meet as many as we can. Because again, as I alluded at first, we have problems that come with where we are at a certain point in time. So we need even sometimes to pray for one another, you know, say, I have a problem, I want you to remember me in prayers, so that it is where somebody can run to for solace. Somebody can run to get some spiritual nourishment. So moving forward next year, Hosea, we really want to make it a very softer landing path for all of us. Softer in the sense that when I come to this church, I get spiritual nourishment. Softer in the sense that when I want some spiritual nourishment, I read the pages, I go flip the pages and get some spiritual nourishment out of those pages. I really like the way Mais prays for us all the time. You know, she prays for us all the time. When you go there, you find her praying. You know, we need things like those ones, you know, where dry, you can listen to a prayer, you know. So I want to encourage us, and I'm so happy that in this page, we have the young and the old alike, because a church actually should be like that. And we want to get as many young people as we can, as many as we can, so that we mentor them. We want to mentor, we want this church to mentor young people and walk this journey with them. It is not so easy when you are in diaspora. You need somebody to confide in. You need your bag, you know. Let Kalenjin Global Church be where your bag kepoteni all the time. Amen. Let us promote Kalenjin Global Church, beginning from first, moving forward. So may the Lord bless you. And as many of you have said, I wish you a happy new year moving forward. And we have learned from what we have done so far. And I want to thank you, Hosea, that you are maintaining the vision and mission of Kalenjin Global Church. Let us now bring others that belong to this Zizi. We want to bring as many as we can from diaspora. So ngotingen ji, like Maraba, Mwalimu Maraba from Hungary. Ngotingen PJ ingen in anywhere. You know, you are a senior guy. Bring as many of your students to this platform as you can. Somebody else like Nani in Mexico, my friend from Mexico. I'm happy to see Alfred. Alfred, I've been following you on your page and seeing wonderful things that you are doing. Bring your people, bring them, give them to Hosea, and bring them to Hosea so that he does put them into this church. So I'm happy. There are people here that we celebrate, and may the Lord bless you, and let us be organized like that so that when somebody comes in, instead of running away, he wants to stick. And the only glue that will stick us is organized and Jesus. Amen. Organized and Jesus. Amen. So we want to be organized, and we need Jesus. So Hosea, may the Lord bless you, Hosea. I know you have been toiling for us for many years, and you know, you are all over. So my son, I wish you well. I know the Lord is going to use you mightily. You are a leader. Whip us, organize us, make us what the Lord is leading you to make us to be, and we will support you. So may the Lord bless Kalenjin Global Church, and may we move forward beginning from fast. May you celebrate fast with a lot of God's blessings. And ameche akaribisha nguno in Grace, wherever you are, welcome to say a benediction for us as we close our service. Karibu sana. Kongoi, Kongoi, Professor. Thank you so much. Kongoi also, Hosea. Kongoi kora Mrs. Koech eng ng'olionotet nekoibwech betut ni raini ak chitugul nemiten tuyoni amache amwa kongoi okwek tugul. And I know that God has continued to bless us. Ako kakitindoi Christmas nebo baraka even as we prepare to approach the new year. Ngoberwak Jehovah kokimitok okwek tugul. Ngebendi kesoe amache akimitok alechoki mongetye okure kainetab Jehovah, mongetye osochini one another, mongetye oyoe nemie, otestai kounotet ak angen ale berurok Jehovah ak kokimitok. Ongebe taitab Jehovah eng saet ak kekeren benediction. Our dear Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, we want to thank you, we want to bless you, we want to adore your mighty holy name. Kongoi Jehovah akobo lagat nebo raini, karonan nebo raini ak bet tugul. Kongoi amun kwang'utikuk chotet cheechen chekiriyaiwech Jehovah Kamutoindet. Kimache kilosu mising akobo kamutunet notet nekaimutu echek tugul. Kongoi akobo ng'olyondeng'ung notet nekakekaswech Jehovah nenyon. Kongoi akobo testimonies tugul, kongoi akobo panganutik chotet chemiach chetindoi akobo echek. Kisome ak kesoe mising kele ketestai kekimitun en inye akot en kenyini kobo ketorotiwe Jehovah nenyoni. May you keep us strong, Jehovah Almighty. Kimache ketestai kilosun, kimache ketestai kitororin, kimache ketestai Jehovah kerikyin sait age tugul. Iberur each and every one of us ako Jehovah kingen kele mebokoktech, imi kobotech sait age tugul. Jehovah nenyon ingiywei, Jehovah nenyon inge chotet chenyolu en taing'ung. Jehovah nenyon ingetestai kinyalin en sait age tugul we Jehovah. Komwa kiboityondeng'ung kole anyali tulonok bunu ano toretenyun. Kingen kele bunu toretenyon inyendet we Jehovah ne yoindetab kipsengwet ak ing'weny. Matkerwochi tuguk chebo ng'wonyuni lakini kerwochin inyendet we Jehovah nebo Nazareti. Kimache kemwa kongoi akobo kimnotet notet nekoikonech we Jehovah. Kingen kele mi biik chechang that were affected by corona, especially even chukomionso alak they passed away. But God, we want to thank you because you kept us for your glory, Jehovah Almighty. Biik tugul chotet ambao they lost their beloved ones, kimache kinde icheket taing'ung kele Jehovah, keep on encouraging them and comforting them, Jehovah Lord. Mi biik chechang chemiondos chemi sipitali akot en lagat nebo raini akot karonani ak kemoche kinde icheket taing'ung kele Jehovah, may your healing power be upon them in the mighty name of Jesus. Miten biik chechang kikobetyo, they are so stressed out, they are so depressed. Ako neranik we Jehovah, the students chechoket, lagok chemengech, our husbands, our wives, our siblings, our parents, lakini kisochini icheket lagat nebo raini karonani kele Jehovah, may you be on their side and fight for them, Jehovah Almighty. Kimache kilosun akobo even this mission that even our brother Hosea, you gave it to him. Ako mising okot to bring us together sikobit notet ak kilosun. Ak kesochini this program, this forum too, kele Jehovah ngotororin ak kolosun. There are so many of us who are involved in other programs. Ako amache ande tugul taing'ung Jehovah. Ale may all be for the glory and honor of your name. Jehovah nenyoni, iberurech ak indoiwech. Akot nguni Jehovah, as you dismiss us, we pray that, dear Father, that you may bless us. We pray that your face may shine upon us, O God. We pray that you may keep us for your glory, everlasting Father. May you be gracious to us. And I know that you are going to keep us, O God, to glorify you and to bless you, Jehovah Almighty. Jehovah, may we seek you in truth and spirit and continue to fear you, everlasting God. In the mighty name of Jesus, we do pray with thanksgiving. Amen and amen. Amen, amen, amen. Asante, kongoi, kongoi mchungaji. Kongoi, kongoi, kongoi mchungaji, kongoi biik tugul ak kitukate eng betutab rani. Ameche kityo ale next betut service nerube ameche asam prof sibai tuyet betunotok ak asam Charles, Charles Koech wakili siongosanech eng service nenyone. So, so Charles leading the service and Prof, you will be our speaker. Okay. Kongoi bikyok, kakituch nebo betutab rani. Amen. God bless you. Kongoi, kongoi. Kongoi, kongoi. En Wiki ya baraka, mruke Asante sana mwaka Hosea. vizuri. Kongoi biik tugul. Kongoi, kongoi Kigen, God asante bless. Kigen na familia. Kongoi, apologies from Pastor Moses, Kanamak Pastor Moses, but amekuwa pamoja nasi from the beginning agoi mwisho. Edwin, karibu kong'ete Kenya, umetujoin Chona Koech, kongoi biik tugul wakina Philemon, angot Paul, Chemei, biik tugul chekoingian eng betutab rani. So ngamakwa kiy age tugul nebo kaberuret, Prof safiri salama ikata ngot agui ngolimbo Kitale ak biik tugul chebo Kongoi, kebebertab kongoi, Kitale. akati. Ak ikat entire Thank you. team tomi akere sere kabisa biik chomi tugul eng yo obendi. Kongoi kimit ak timit kabisa the whole tribe. This is yeah, this is the beauty of technology. Namchinin ola tugul ole imi but you will still receive the message. Alfred, Aking'eti Hosea mwochi maraba maraba hii. Yes. Yes. Akasin Prof. Maraba maraba usipotee. Sipotei, siwezi nikapotea. Maraba, well, I miss you. I miss you too, Prof. Yeah, kongoi kabisa. Kongoi, kongoi, maraba. Alfred, kongoi Alfred, karibu Alfred, karibu next service. Alfred, itagat. Irene Kosi, kongoi Irene. Kongoi neo, kongoi neo Hosea, kongoi biikab Edwin, karibuni, karibuni kabisa. Kongoi, saisere biikyok. Thanks for the preachings, eh? Na hiyo Kongoi maombi, eh? kabisa. Kongoi Simon. Yeah, asante. Yeah, asante.